Omo nwng takhuk Gobindo de wngkha? Acha, tini kaisa norokni Bon Bazarni hoite je kaisa koktwma khwnamano, koktwma bwswk jotoi kubui ni thinai kisa ang sina muchungmani, nwng actually Tipra Mothani bo podo tong? Emne khe ang 26 Asrambari ni YTF Block Committee ni GS Secretary. Oh. Acha, belai belai kheno hambo nono, belai belai kheno hambai rw nono. Hai khe ang nono kisa kok swngna muchungma hai se, tini chwng social media o nukha je Tipra Mothani adongrok BJP IPFT o tabuk nong oro to borok kwthajak. Hingkhe atwngkhe BJP IPFT ni kokno ma tisakha ang. Hingkhe je Tipra Motha yakarwi IPFT o thango hin je Jayanti Debbarma ni kaisa social media rok je kok viral wngwi tongmani, o kok viral wngma rok bwswk jotoi kubui nwng sai de man? Nwng to jehetu o area ni neta ba. Naidi, chini yango to emon kunu Tipra Motha yakarwi IPFT ba BJP o thanani emon kunu borok bo kwrwi. Plus de thago thanglak. Borongso tam sai de man. Borongso BJP yakarwi ba IPFT yakarwi je 12 tarikhe je program kaisa tongo, o program o joining khlainai. Hingkhe tei kaisa je borok gujob yakarmani, je Tipra Mothani, Tipra Motha yakarwi yakarwi BJP o ba IPFT o bo joining khai hinwi samani. Amo total ekdom mitha kok. Amo gujob yakarjak borok. Hingkhe o je joining khaio hin sani je borokni mung sa saka bo jaga borok je khwnamani o borok rok phano sisini. Emne khe to amo to ang saibo maya kho do. Hingkhe news bo nukya kho, tabuk se nini bukhuk twi khwnao amo. Hingkhe nukhai to sibo sininai je na omo khe bongni borok da, mitha khai joining khlaiya khe teisa sai tong je Tipra Mothani borok phai joining khai phaio hinwi da. Amtwi bo wng mano. Mane ngo IPFT ni borok BJP ni borok no borokni party tongtwi no Tipra Mothani mung no hamya khlainani bagwi athikhe sao hinwi norokni uansukmung khai. Amtwi wngnai. 100% amtwi wngnai. Karon tabuk je kono jaga chwng nuk tongo je CPM yakarwi, BJP yakarwi, IPFT yakarwi je Tipra Motha o joining khai phaimani. Tini nok nukha na media ni bisingtwi khe nok nukha na, Lathabari o Sir Animesh Debbarma chini 26 Asrambari ni notun candidate, kwtal candidate wngwi bwchamani. Je o jaga borok surrender rikha, joining khai phaikha. Gai Kuchubari o phai bo a jaga program khlaikha, khlaimani yakarwi IPFT yakarwi, BJP yakarwi joining khai phaikha. Gai chini sir kha baitho bongno welcome janokha. Gai tabuk borok jebabe sao, amo to ekdom mitha kok ta. Hingkhe takhuk no tei kaisa swngmung hingkhe je tini Bon Bazar o je wngo BJP, IPFT yakarwi Tipra Motha joining khai hima khe abo jotoi kubui? Amo to ang tabuk sini bukhukni khwnao hai phano omo jebabe borok gujob yakar tongmani, amo sompurno ekdom mitha kok. Karon wngkha hwnkhe tabuk norok joto jaga no nukha na je CPM yakarwi, BJP yakarwi, IPFT yakarwi, joto no tamo Tiprasa, tamo Wansa, tamo Munda, Telenga, joto somproday ni jati ni borok no je Tipra Motha o phai joining khlai phimani. Tei kaisa norok media ni bisingtwi norok nukha na je tini Latha korogo bazar sabha tei board office udbodhon khai rimani, khuluk rimani, yagulo je IPFT yakarwi, BJP yakarwi, pas family, 50 voters phai o jaga joining khai phaikha Tipra Motha o. Kisa norok sai mano, proshno khlai mano je aswk kom voter phaiya khe, Tipra Motha phaiya khe bwrwi khe jitino. Karon Tipra Motha o swkangni hoito 99% je phai paikha jotono. Bubagrani naharmung bai. Hingkhe te sai mano je tamo, je Tipra Motha o jotono phai paikha, te Sadi khwnai tongo. Tei kwrwi khe se hinmano. Hingkhe amoni bagwino je 99% phaijak, tei je kaisa kusu tongmani, amorok bo tabuk phai painai. Hingkhe tini jebabe borok gujob yakar tongmani. Amo hoito chini yango phaisa phaikha, phaiya khe bo guruk thangbaikha. Nukha tini dul to dul khaimani. Tipra Mothani hoite. Hwnkhe borok to khaimaliya. Karon chwng khaimani yagulo chwng response mankha. Nogo nogo thangai khe prochar khaiya khe. Chwng response mankha bolte jotono chwngno support khaio. Plus borokno sao je 100% Tipra Motha o jaga 26 Asrambari o jitinai hinwi. Hwnkhe chwng dul dul khaibaiya khe, Kochubari o program tongo. Ah jaga phai yakwi IPFT yakarwi BJP yakarwi yakwi joining khaibaikha. Chini sir Animesh Debbarma. Bongno welcome janokha. Swagotom janokha. Bwkha baino janokha da. Hwnkhe amo to BJP o thani ba IPFT o thani kuno proshno no phaiya ta. Acha khe, dara thaisingo je nwng je samani 5 phini 50 voter abo bwswk jati kubui abo? O thaisingo je samani amo, sorry, amo nakar sano ang je 5 family ni 50 voters ya, amo 15 voters wngnai. Omo mistake wngkha satini. Hwnkhe to, tei nini kunu kok sajaknai de tong? Tei kaisa kok sana muchungo ang, je tini Joyanti Debbarma je kok silchamani, je Tipra Motha ni hoite IPFT ba BJP o joining khai hinwi samani. Amo totally ekdom mitha kok, amo chini thansa ni mari no borok subainani bagwi se amo gujob yakar tongo. Karon o jaga 26 Asrambari o chini sir Animesh no jotono support khaio, plus 100 ni bisingo 100 no je o jaga joy wngani hinwi jotono asa khlaio. Ebong pass bo wngnai, joy bo wngnai. Okay, belai belai kheno hambai nini o jora kaham no chwngno rimani bagwi. Aro tongo, hambai.